naona so anthu ena nthawi inakanala tangoyimayima kunsewu analata imayima kunsewu koma momwe amabwera akabambe ndi maya kunyumba kwawo anthu ambiri awalondola kuchoka kunsewu anthu ena amene anayimayima kunsewu awalondola ndithu kufika pamalo ano nde ukaona ndithu kumbuyoku pamalo ano pabwera anthu udalipo mpano sabata yatha ndinalipo mpano sabata yatha funso langa lotsatira loti ukuona bwa mufuna mutapenga ukuona bwanji nduri mufuna munditapenga ine kwanga nkufunsa udalipo mpano sabata yatha UTM yabwera pano ukuona bwa zikusiyana ndingoyankha choncho kuti zikusiyana sindinena kuti achuluka anthu ndipati kapena anachepa mpati koma yankho ndiloti zikusiyana ndithu namva sititokha tiliswa ndi bambo Wanda Msisha tinawo pompano munthu wankulu watuluka munthu wankulu watuluka ndimamfunsa kafe kuti adalipo mpano sabata yatha padaliso zina pano zochitika pano oja zake adali pano ndiye tsopano UTM ili pano ndiye ndimamfunsa kuti wayiona bwanji kukuona bwanji ndiye akunena kuti usanditape mkamwa tiyambire pamenepo ndinu ande kuzamwayi ileso kunalibeko kunalibe nona ngati tingombera kaipemphero Zikomo Mulungu wathu popeza mwavomereza unyinji wa anthu wa Malawi asonkhane galauno lino la Masintha makamaka inu mutawadzutsa ndi moyo zakwaniritsidwa zonse zinezi mukufunika pa malo ano tikupempha ukulu ndi ulemerero wanu Mulungu kuti mutsogolere msonkhano kuyamba ngakhalenso kutsiriza popeza inu ndi chiyambi ndi chitsiriziro mulole Mulungu wathu pa chilichonse chikhale mdzanja lanu malo ano ndikupereka dziko la Malawi Mulungu wathu ku ufumu wanu pamene kudutsa mu nyengo yowawa yovuta ya msautso ndinu ya Mulungu amene mudawombola ana Israeli kudzanja lija la mfumu Farao koposa bonse ana Israeli anawomboledwa chifukwa cha inu Mulungu chifundo chanu tikutero tsopano pamene dziko la Malawi lili mudutsanso mu nyengo yovuta ngati jana Aisraeli ku Igupto inu ya Mulungu muime pamalo pa dziko lino la Malawi ndikupereka mtsogoleri woyenera kuti akawombole mtundu wa Malawi mukalemekezeke Mulungu wathu masana ano ndinu ya Mulungu muzonse mwayenera ulemu matamando komanso malemekezo takulandirani Mulungu wathu koposa bonse masana ano kuti inu yomukakule malo ano ife tikachepe tizindikira zovuta zonse zimene zili m'Malawi kusautsidwa konse na mondo yense njala mdziko eno umphawi tikudziwa Mulungu mmodzi mtumiki wanu adachoka pamaso pano lolani Mulungu adze kwa inu muyitaneni popeza iye ndi mtumiki wanu osati mtsogoleri wa dziko mukalemekezeke ndinu Mulungu wathu pamene Dr. Dalitsoka Bamba ali pano dalitsani banja lawo dalitsani Malawi dalitsani chipani cha UTM pamene chikuyembekezeka kulowa mboma pa 16 September pano inu ya Mulungu mukakule ndi ulemerero wanu pakufala chipani cha UTM kuti chikalamulire dziko lino chiyembekezo cha Malawi chili pa chipani chimenechi mukule baba ku chipani chimenechi mutsogole komanso mukachite chonse chofunikira kuwombola Malawi mudzina lodabwitsa ndi Khristu Yesu lolani chiyambi ndi chimaliziro cha msonkhanowu Mulungu mukhalepo mpano amen Nsonkhano timanena kuti tichiteka ibata timbereka ipemphero zofunikira Malawi ndi dziko lokuti limaupa Mulungu ndi zinthu zathu timasogoza Mulungu tikoza kusiyana zipembedzo koma timakhulupirira kuti kuli Mulungu so zimakhala zofunikira tibwerere ku nkhanicha ndimanoti poti ndinalipo ndine nosawiri kunalibe sanabwere ndinaliko ndine sanabwere nde mwina kungosiyanitsa Brian nthawi imeneyo kutsogoloko momwe ukuonera kwadzadza kwakungana kutsogoloko akuluakulu achipani aperekeza apresident achipani chozakhala nawo ndi anthu oti ambiri tikwadziwa tikuona Kaliati ali kumeneko Bright Kawaka director of elections UTM ali kumeneko tikuona Felix Njawala publicity secretary ndi akuluakulu ena ali kumeneko zikusiyana ndi msonkhano umene waudya zake chifukwa kutsogoloko kunalibe akuluakulu amene Amalawi ambiri akwadziwa
ndinayankhulaponso zimenezo anangokhala ukhafumu analipo ndi anthu owatsatira panalinso secretary general koma sinanga ndatsopano anthu sitikuwadziwa komanso kutsogoloko sikunali kuti timu yokungana kuti akuluakulu awaperekeza ikusiyana koyamba kukusiyana pamenepo komanso organization yake ya zinthu ikusiyana kudya zake kumaoneka kuti ndi zinthu zoti akuyamba kumene zikusiyana ndi momwe zilili pano chifukwa ngakhale zomwe zinkachitika ma speakers analipo ochepa koma nthawi yambiri anthu amadandaula kuti bwanji kwangokhala ngati mwambo wa magule chifukwa ma speakers analipo ochepa ndiye kunali kuti nsonkhano tikanangoyendera kuti momwe timayendera misonkhano ina ndoti nsonkhano kanatha in 30 minutes koma to buy time kunali magule ambiri ndiye zinafika poti anthu enanso atopa kuti kodi bwanji tikungoona magule ndiye kusiyana kwake nditha kunena kuti kunali kwachonchoko amene anali munthu otukalankhula amene ali odziwika anali amayi kousiyeni si zinali zoti momwe kumakhalira misonkhano ina kumaona kuti pali akalambula bwalo oti akufikanso ndi mphamvu asanadzutse mwina kwa nsonkhano chifukwa even a secretary general zinali zosiyana nimaona ngati kuti tinene za UTM kunoku mwina tikhoza timakamba nkhani imeneyo chifukwa chonena zoti msonkhano umene uja unali oti kunali lonje odya zakalipemani koma anakhazikika kwambiri pa nkhani za UTM so timapangalireti kuti msonkhano wangochitika a week ago kodya zake koma anakamba nkhani zambiri za UTM including the vice president himself anayankhula kwambiri nkhani za UTM and tikuona so UTM yo ikubwera pano ndi zinthu zoti zina zake kundati yeah but I thought kuti maybe titha kuti anthu akumakamba zimenezo zibe ntchito nzofunikira ile adifa ndikuona ngati nzofunikira yayi munthu sumati anthawi ndi zinthu zokuti zinapita ine ndimaona chimozimozi story njofunika comparative analysis ine ndikususana nanu ndikuona kuti nthawi yambiri tikambe zimene zikuchitika lerosi ifa zina zimangoyedwa sitingakambeza lero za DPP panopa timakamba za MCP kwa nimekula timachita compare ntchito yake timachita compare zopanda ntchito ndikuona ngati kuti tibwerere zizi kuti kodi lero pakuchitika zotani zinazo ndi ndale lero likuchitika misonkhano ya MCP azikunena anthu kumene kuyanjani ndeno client tentimbebesere zinazi ziti zaisa nthawi hayi komabe nditsutsane naye wantu kutsutsana ndule inenso ndikutsutsana naye Bandale umachita compare kumene kuti kwati ukuzikuenda bwanji ukuzikutani nde ndalezo zimenezo chifukwa ndale ndi mpikisano komanso ndimanenera kuti nkhani yomwe ndafotokoza ija kuti awawa kubwera kudzachitisa nsonkhano pano sizingakhale kuti mwina anakonza kalekale kutha kukhala kuti UTM aona kuti anali pamenepo amtimati kuchotsa mapazi nafe tupita pomwepo koma ateni tikambe mundale mapanga choncho kuti mukamve kumene kula MCP mona zikamba zimene akulephera nzawo pano paso anenaso mwinaso zimene zikufoka zina so for me ndikuona ngati nthawi yathu ndiyochepa let's invest it where it is necessary zinazo tamaliza kale furso lachiwiri lakuti mukuiona bwanji UTM mumpikisano umene UTM tikatengera zisankho zimene zinachitika in 2019 inakhala pa number 3 so ndi chipani chokuti munthu sungangochinena kuti iyayi chipani chimene ukuti utchule zipani zikuluzikulu muziko munomo UTM itchulamonso chifukwa chokuti yes idapeza phungu folo mwina mu chisankho chimene chinachitika chicha koma inapeza mavoti ochuluka in terms of over 1 million votes yes so ayi amalawi 1 million kuvomerezana nanu abwana kutanthauza kuti ndi and even zinthu zina zikulu zimene zimatchulidwa mziko munomo amazinena ndi UTM so you can see their impact and panopa kwaona uonabe kuti ndi chipani chimene chikupanga gain momentum pamene tikupita kuzisankho adaliso kabambe akuoneka kuti mafuta muthanki ali mwambiri sakutopa ali kuzungu ababa ndi mwamba yankhula nozomveka anubere iya ine ndimankhula zomveka nthawi zonse kodi tu inu ndine sindingagwirizane nthawi zonse kususana ababa yamba yankhula nozomveka ano akulaphula bwino kanenani za mafuta adaliswa kabambe mafuta muthanki ali mwambiri akuyenda pena palipose kupereka utenga kwa Malawi kufunikira kuwauza Malawi kuti inuyo mupanga zotani ndezimene Amalawi afuna anthu
amalawi ambiri afuna kumva kodi dzikoli lilowera kutiko nde munthu amene uli ndi zoyankhula ukuyenera kuzipita kwa amalawi kukawuza pafupipafupi chifukwa amalawi ali ndi mafunso tiziyankhulana tizifunsana zinthu kodi amene muli mbomamo mupitirire kukhala mboma chifukwa chani amene ali kunjawa alowe mboma chifukwa chani amalawi akamene atamve amene atawuze zogwira mtima ndamene atagwirizane naye chabwino khangati nsonkhano wayamba ndiyo final thought pa nthawi imeneyi tisadapereke kuzenja ukwaona bwanja akabambe ndigwirizane naye wanda kunena kuti akabambe sakupuma sakugona every weekend mkati mwa wiki akuyenda malawi yonse ino ndi munthu woti wachilimika kufuna kugulitsa mfundo zomwe ali nazo kuti amalawi pa 16 September pano akasowa chonda mizira akuapatsa zomwewo akonza kuti azapangira malawi ngati atasankhidwa kukhala president amalawi pa 16 September ndikuona kuti akhala kuti mfundo za akabambe azimva ndipo apanga chisankho nthawi imeneyi ayenda kwambiri ndipo kampeni apanga nditha kunena chonde tikhala ndi zokamba zambiri msonkhano ukatha koma ndikuthokozeni kwambiri nathokoza ndithu banda tionere kuti pano timva zotani nsonkhano wayamba tsopano tikuperekeni kusanjaku kumene mulendo wolemekezeka Dr. Dalitso Kabambe komanso akuluakulu a chipani cha UTM akuchititsa nsonkhano pano amene akutsogolera mwambo ndi bambo Kwezi Nsusa tikuperekeni tsopano kusanjaku kuti tikutsatire nsonkhano umenewu tili ndi zambiri zokamba nsonkhano umenewu ukatha musadalikire ndine Brian Banda pano pakanema wa Times timapanga observe 1 minute of silence kukumbukira anthu awa amene ndilatchule apa amene anataya miyoyo yawo kuchikangawa kunkhunga pa 10 June chaka cha 2024 ife ya UTM tidakali ndi mafunso ambiri amene mayankho ake tili ndi chikhulupiriro kuti pa 16 September pano tiyamba kulandira mayankho ake kodi ndani sanachite bwino kodi ndani adachita zolakwika kodi ndani ananamiza mtundu wa Malawi ndipo ndani amene anakakaniza kuti kodi kuyang'anayang'ana azibale athu awa kusiyike ndi kulolera azibale athu kuti agone mchire pa 10 June mundilole amayenda abambo ndikupemphani kuti muyimirire kuti tikumbukire mizimu ya abale athu awa Major Wallace Aidini amene anali msilikali ndipo anali ampingo wa Anglican ochokera ku Nkope ku Makipe Major Florence Seremani msilikali komanso ampingo wa CCP ochokera ku Mangunda ku Tcholo Akeno Owen Sambalopa amene anali msilikali komanso munthu wa mpingo wa chikatolika ochokera ku Malosa ku Zomba bambo Chisomo Chimaneni amene anali wa mpingo wa CCP komanso inspector ku polisi ochokera ku Nchisi bambo Lucas Kapeni wa mpingo wa chikatolika amene anali assistant commissioner wa polisi ochokera kwa Asante ku Kasungu bambo Dan Kanyemba ampingo wa CCP amene anali ochokera ku Mitundu ku Lilongwe bambo Kingston Abdulhakim Lapukeni ampingo wa Chisilamu ochokera ku Mangochi Mai Patricia Chani Udzimbiri ampingo wa Katolika ochokera ku Baraka komanso Dr. Saulos Klaus Chilima ampingo wa chikatolika ochokera kwa Njewa ku Lilongwe komanso ku Msipe ku Nchewu ndatchulatu kochokera kwa anthuwa komanso zipembedzo zawo kuti tidziwe kuti imfa imeneija sinatikhuze ife tokha UTM inakhuza mtundu wonse wa Malawi. A president athu titsogolereni kuti tipange observe 1 minute of silence. Zikomo kwambiri tikhale pansi. A president anyamata amene akutola zithunzi za media atipempha kuti tisuntheko pamene tikuyankhulira pano kuti tiyankhulire mbali ya uku ndipo ndilola president kuti ndidutse kutsogolo kuno ndi mbali ya uku kuti zithunzi zimene akutola anzathu a media zikhale zithunzi zabwino. Zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo, monga nanena amene timayamba kuti tafika pamalo pano ndi president number 7 wa dziko lino la Malawi,